الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел: كيف تذبح الأضحية؟ ГӀурбана урс хьакхар муха хуьлуш ду, цуьнан куц. تذبح الأضحية كما يذبح غيرها. ГӀурбан урс хьакхар вуьшта вай урс ма-хьаккхара хуьлуш ду. وذلك بمراعاة الشروط التالية. ТӀаккха хӀинца вай хьахон болуш болу бехкамаш ларбеш. أولا, царах хьалхарниг, أن يكون المذكي وهو الذابح, и урс хьокхуш верг ша, أو الناحر, я хазпаш деш верг, من أهل الذكاة, иза урс хьакха бакъо йолчарах хила везаш ву иза, بأن يكون عاقلا مسلما, хьекъал чохь волуш волу бусалба стаг, أو كتابيا, я шайга жайна доьссинчарах, اليهودي وهو اليهودي أو النصراني, я дуьхьал шайга жайна доьссинчарах жуьгти хилийла иза, я христианин хилийла иза. ХӀинца вай жуьгти я христианин вай аьлча, цунах цхьа цецвала оьшуш хӀума дац, жуьгташа, христианаша йийна йолуш йолу хӀума, цара урс хьокхуш, Делан цӀе йоккхуш йийна йолуш йолу хӀума вайн Дала Къуръан чохь яа магийна. ТӀаккха хӀара санна долуш долу хьал гӀурбанама вай вешан хьокху дукхахьолахь урс. Делахь а дуьхьал цхьа даима мотт ца деза, хӀоранна хьал, массеран а хьал цхьа шен санна ду. Бусалба стагана шен цуьнан урс хьакха цхьанне банне аьтту боцуш хьал хила тарло тӀаккха. Керстаге цуьнан хьакхийта дезаш. Христианин хилийла иза, я жуьгти хилийла иза дуьхьал, цуьнга хьакхийта дезаш хьал хӀотта тарло тӀаккха иштта меттигахьа, цуьнга гӀурба дайта бакъо юй аьлла хаттар кхолладелча дуьхьал бакъо ю. إلا أن علماءنا كرهوا أن يتولى غير المسلم ما يقع قربة كالأضحية. Делахь а боху жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, Ӏеламнаха карахӀат лерина, ца хилча бакъахь долчух лерина, нежелательно боху ду иза. Бусалба воцуш, христианин хилийла я жуьгти хилийла иза, цуьнга Далла герга вахархьама деш долу урс хьакхар цуьнга хьакхийта, дуьхьал карахӀат лерина цара, гӀурба хилийла я Ӏакъикъат хилийла я сагӀана, вуьшта сагӀана доккхуш жижиг хилийла иза. Муха делахь а дуьхьал, и санна долуш долу хӀума карахӀат лерина цара, нежелательно лерина цара. Делахь а магийна иза дуьхьал, мегаш дац ца боху, и цхьана Ӏеламстага дуьхьал вайна хӀинццалц хууш хиллехь, ца хиллехь, христианин и велахь а, я жуьгти и велахь а дуьхьал, цо урс хьаькхнарг вайна мегаш ю, иштта дуьхьал гӀурба а ду. Цо урс хьаькхна долуш долу гӀурба вайна мегаш ду иза. ТӀаккха къаьстина Европехь Ӏоттадала тарло и санна долуш долу хӀума, шен урс хьакха дуьхьал цхьана кепара аьтту бац цуьнан, тӀаккха цхьаьнгге хьакхийта дезаш, догӀу бойнашкахь хьакхийта дезаш хьал а хуьлу дуй. Цигахь дукхахьолахь бусалба нах хуьлу и урс хьокхуш. Делахь воцуш хьал хӀоьттина, масалан, иштта хьал хила тарлуш ду иза. ТӀаккха дуьхьал христианин и велахь, я жуьгти и велахь дуьхьал, цуьнга ала аьлла шен ша дуьйш дерг гӀурба хилар, Делан цӀе а яьккхи дуьхьал, хьакха аьлла дуьхьал, цо и хьакхийчахьана цунна мегаш ду иза, иншааллахӀ. Муха делахь а дуьхьал, вай ма вешан до гӀурба дуьхьал дукхахьолахь. ТӀаккха дуьхьал цигахь бусалба хилар, иза хьекъал чохь хилар, и ду уггар хьалха долуш долу, уггар хьалха болуш болу бехкам. Ишттаниг вацахь а, тӀаккха дуьхьал христианин, жуьгти дуьхьал, и цу хӀуманна мегаш хилар. ثانيا, шолгӀаниг, أن يقول عند الذكاة, урс хьокхучу хенахь, بسم الله, АллахӀ цӀарца аьлла урс хьакхар. فإن لم يذكر اسم الله لم تحل. Нагахь санна цо АллахӀ цӀе яьккхина яцахь, дуьхьал иза хьанал дац и даар. بسم الله алар, иза парз ду, важиб ду иза. بسم الله الرحمن الرحيم алар дац, нийсанарг дуьхьал بسم الله алар ду. ТӀаккха بسم الله алар цхьа кхачам боцуш хеташ хуьлу цхьаберш дуьхьал, بسم الله бохург АллахӀ цӀарца бохург ду. ТӀаккха эцу меттигехь بسم الله الرحمن الرحيم аьлла тӀетухуш дац. Пайхамар билгалдинарг, عليه الصلاة والسلام, بسم الله алар ду. ТӀаккха الله أكبر тӀетохар иза суннатах ду, ма важиб дац иза. ТӀаккха декъа بسم الله аьлла урс хьаькхнехь а дуьхьал кхачам бу цигахь, الله أكبر аьлла тӀетохахь, иза кхин а диканиг ду, иншааллахӀ. Цундуьхьа шолгӀа болуш болу бехкам иза АллахӀ цӀарца и хилар. КхозлагӀниг: أن يكون الذكاة بمحدد ينهر الدم. урс хьокхуш ахь лелош болу гӀирс, урс хьакхара гӀирс иза ира хӀума хила езаш ю иза, вай урс леладо, дон дукха хьолахь. سوى الظفر والعظم. ТӀаккха цигахь лело ца магийнарг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мӀара ю, цхьадолу къаьмнаш хьалха дона, мӀараш яхйолийти, оцуьнца дона, юьйш йолу, шаьш юьйш йолу хӀума. ДаьӀахка а ю, цхьана хӀуманна даьӀахка ца магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш а дона дукха хьолахь эгаш хӀуманаш дац уьш, делахь а дона кху жайни чохь, жайна яздинчо хьахийна иза, дона, тӀаккха вайна пайдан дуьйцу вай иза, дона, вай ма урс леладо, тӀаккха урс делахь, урс доцчу меттигехь, масалан, ира хӀума хилчахьана иза, дона, даьӀахка а ца хилчахьана, мӀара а ца хилчахьана, ира хӀума и хилчахьана, мегаш ю иза, иншааллахӀ, дона. ТӀаккха доьалгӀаниг, أن ينهر الدم بقطع الودجين, и урс хьакхар, и цӀий охьатаийтар, и дехьа, оцу къамкъагал дехьа, сехьа болуш болу и ши пха хада бина. وهما العرقان الغليظان المحيطان بالحلقوم. ТӀаккха иза вай ма-аллара дона, къамкъагал дехьа, сехьа охьабогӀуш болу ши пха бу уьш. وقيل, Ӏеламнаха цхьаболчара аьлла, يشترط قطع الحلقوم, и къамкъарг хадер иза шартӀах ду иза аьлла, бехкамах ду иза. وهو مجرى النفس. Къамкъага, вай екъа къамкъаг олу иза, са доьӀучу хенахь, и хӀаваъ лелаш йолу къамкъарг ю, тӀаккха тӀеда къамкъарг олу иза пищевод ю, дона иза яам лелаш йолу къамкъарг ю. ТӀаккха وهو مجرى النفس боху дона жайна яздинчо и цигахь юьйцуш ерг, екъа къамкъарг хадер, والمريء وهو مجرى الطعام, иза дона, и тӀеда къамкъарг, и шиъ хадер, иза дона бехкамах ду аьлла Ӏеламнаха. والرقبة كلها محل للذبح. ТӀаккха и гӀорта ерриге а мегаш ю оцу гӀортан тӀехь миччанхьа а нисделчхьана, лакхахь хилийла, я лахахь хилийла, я юккъехь хилийла иза, ерриге а дона мегаш ю иза. لكن السنة أن تكون ذكاة الإبل نحرا من أسفل الرقبة. Делахь а, эмкал юьйчу хенахь суннатах дерг хӀун ду, оцу гӀорта дӀайолалучу меттера, дегӀа тӀера гӀорта дӀайолалу меттера, лахахь ю-кх иза дона, бухехь, у основания, гӀорта дӀайолалучу меттиг эццигахь деш ду иза, цунах нахьр олу, эмкална урс иштта хьокху, лахахь хьокху, лаьтташ йолуш иза, аьрру ког дӀа а боьхкий дона, суннато билгалдаьккхинарг и ду. Амма дона иштта хьакха цунна аьтту боцуш меттехь, эмкал охьатоьхна цунна урс хьакхарх цхьа а галдаьлла хӀума дац, делахь а, лаьтташ йолуш хьакхар иза дика ваха ду. Амма вуьшта вай дукхахьолахь лелош дерг гӀурбана, бежан ду, уьстагӀ бу, газа ю дона, и санна йолчунна дона охьатоьхна хьокху урс. وذكاة غيرها ذبحا من أعلاها. ТӀаккха и санна йолуш йолчу хӀуманна, бежан хилийла, я уьстагӀ хилийла, я газа хилийла, цунна дона лакхахь гӀорта, кортан кӀелахь дона, эцу меттиге хьакхар дона. ХӀара биъ бехкам бу гӀурба дечу меттигехь ларбелла хила безаш берг дона, уггар хьалха и гӀурба деш верг ша и бусалба хилар. ТӀаккха шолгӀаниг, бисмиллахӀ алар, кхозлагӀниг урс хилар, цо леладеш дерг ира хӀума хилар, тӀаккха доьалгӀаниг къамкъаг дехьа-сехьа богӀуш болуш болу и ши пха дӀахадабар дона. И диъ хӀума дона ларделла хила дезаш ду урс хьокхучу меттигехь. ТӀаккха, иншааллахӀ, тӀедогӀучу къамелехь урс хьокхучу хенахь бисмиллахӀ аларал са валар тӀехь цо доьшуш долуш долу доӀа, иштта кхидӀа долуш долу, цхьадолу лардича дика долуш долу адабаш хьахор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.